Првиот уписен рок во средните училишта се одвива со потешкоти. Полуматурантите кои сакаат онлайн да аплицираат за средно образование велат дека се соочуваат со системски блокади. Поради тоа, заедно со своите родители, дошле да побараат помош во училиштата каде што сакаат да аплицираат. Во информатичкиот кабинет во средното училиште Цветан Димов во Скопје, професори им помагаат на учениците да ги пополнат апликациите, што не можеле да ги пополнат од дома. Sinqerisht kemi pas pak probleme teknike gjatë mëngjesit sotëm, se duket ka qenë faqja e mbigarkuar, dhe ka pas shumë aplikime nga me qenë se gjithë nxënësit tash aplikojnë. Edhe ka marrë më tepër kohë, mirë po në momentin që është në funksion të plot faqja, nuk merr më shumë se 3 deri në 5 minuta për një aplikim. Se shumë nxënës kanë ardhur këtu të marrin asistencë. Kjo nuk kupton që s'kan arritur ta bëjnë nga shtëpia. Nuk besoj që s'kan arritur, mirë po mbi gjitha besoj që problematika më e madhe ka qenë ajo dyshimi se a do bëjnë aplikimin me sukses ose jo. Edhe këtu te ne sikur marrin një farë lloj garancie që aplikimi i tyre është me sukses, edhe marrin një farë lloj asistence. Иако рокот за упис истекува утре, учениците следната недела ќе имаат втор, но и уште еден дополнителен рок за крајот на август. Kemi formuar ekipe të punës, profesorë të cilët ndihmojnë në procesin e aplikimit, regjistrimit, se normal ka vështirësi, një pjesë e nxënësve kanë vështirësi me regjistrimin, nuk e dinë procedurën se si shkon aplikimi. Ju ndihmojmë në aspektin teknik, edhe ka fluks të regjistrimit në nxënësve. Afati i dytë është me 30 qershor, rezultatet publikohen me 2 korrik. Nëse edhe afatin e dytë nuk plotësohen kvotat e nxënësve, klasat nuk plotësohen me nxënës, atëherë ekziston mundësia edhe për afat tretë. Од Министерството за образование велат дека немаат значителни проблеми со платформата за електронски услуги, но преоптоварувањето со бројни апликации понекогаш привремено го блокира системот. До овој момент има 10.600 апликации, меѓу 16 и 17.000 ученици се очекува да се запишат во средно образование во првиот уписен рок. Нема никаков проблем со системот, бројот на апликации тоа го потврдува. Има ученици кои ја заборавиле лозинката на профилот schools.mk, па се обраќаат до МОН за поддршка. Веќе неколку години апликациите за новата учебна година се подготвуваат преку електронската платформа од страна на учениците, но бидејќи роковите за упис се ограничени, истовремено за целата земја зголемениот проток на апликации предизвикува проблеми.